Okay, hold on. Salon pipul dɛn, mek a link the West. Mek a You want the station. Mek a si if a kin ebul fɛn am. Clarence Massaquoi. A wan tray fɔ fɛn. A nɔ wan west una tɛm. A nɔ wan west una tɛm at ɔl. A wan fɛn di say, usay dɛn kɔl him being the head of delegation. Yɛs, a tink i de kam ple na dis say. Salon pipul, una peshɛnt wit mi. We Honorable Veronica Sesay de mɛnshɔn usay, u di head of delegation. Usay dɛn go lay pan wi so. Una peshɛnt wit mi, Salon pipul. Good morning, honorable members. Thank you. The 2022 second ordinary session of the ECOWAS Parliament, Sierra Leone Country Report. Members of the delegation are as follows. Honorable Chernor R.M. Bah, the leader of delegation. Una yɛri? Honorable Sidi Tunis, our speaker. Honorable Veronica Kadie Sesay, myself, Honorable Ajibola Mani Spain, and Honorable Shaka Sama. Oke, Salon pipul dɛn, una yɛri fɔ unasɛf. The head of delegation, Honorable Chernor M. Bah, and Honorable Sidi Tunis. Mohamed Sidi Tunis. Salon pipul dɛn, mek a tɛl una di kɔnɛkshɔn bitwin Mohamed Sidi Tunis ɛn Chericoco quickly. Una mɛmba we wi bin pul, layk, yu no, the bill of lading, the receipt of motoka we King Ho bay fɔ Mohamed Sidi Tunis? Salon pipul dɛn, una mɛmba we Chericoco bin tinap na palimɛnt ɛn se dɛn rɔsh di King Ho dil na palimɛnt? Salon pipul dɛn, una mɛmba we, yu no, Chericoco go dans na Honorable Mohamed Sidi Tunis in pati? Una mɛmba? Wetin di kɔnɛkshɔn na ya, Salon pipul dɛn? King Ho bay motoka fɔ Mohamed Sidi Tunis. Dis wan we na in na di spika na ECOWAS Parliament. He was the head of government business at the time we dɛn bay di motoka fɔ am, we dɛn sayn di King Ho dil, Salon pipul dɛn. He was the head of government business. Salon pipul dɛn, ɛ? Dɛn di King Ho, Chericoco, na in tɔk na palimɛnt se dɛn rɔsh di dil. Then all of a sudden wi pul dɔkyumɛnt, risit, bill of lading, we dɛn bay brand new Lexus motoka we kɔst $110,000 fɔ dis Mohamed Sidi Tunis man. Salon pipul dɛn, dis dɛligeshɔn, wan say de we wan di man de tɔk se di ripɔt nɔ credible. A nɔ no if a go ebul fɛn am. Mek una jɔs imajin di ed ɔf di dɛligeshɔn na Chericoco. Dɛn dɛn go, in we na di ɔpozishɔn, na in kayn ɔf layk go ripɔt tin dɛn we nɔ credible. Salon pipul dɛn, wet mek a fɛn am. A de fɛn am, a de fɛn am. Una peshɛnt wit mi. Oke. Between here and there, and I think we need to see that as an early warning signal towards the general election. And so I think the delegation need to speak to that when it comes to the security situation currently. My next issue has to do with the situation about the August 10. The report says that citizens took to the street demanding that the cost of living condition is high. It stated that the security situation is stable after the August 10 incident. Yeah. I think that statement need to be rethink and maybe restated. Thank you. Because we know just few weeks ago there was Imajin a ripɔt insay Chericoco. Na in de tɔk. Na in de se if dɛn go fɔ go restate am. And like street. Salon pipul dɛn, mek a ple wan say. From Sherbro Island, Providence Island. We di man de aks se, people settle it down. So di man de se, lɛk we di He stated that the security situation is stable after the August 10 incident between here and there, and I think we need to see that as an early warning signal towards the general election. And so I think the delegation need to speak to that when it comes to the security situation currently. My next issue has to do with the situation about the August 10. The report says that citizens took to the street demanding that the cost of living condition is high. I think the delegation failed to tell us what has the government put in place that will help to mitigate that particular challenge. Even though amidst the global challenges, the government, in addition to establishing the committee, should go further because the onus is upon the government to provide the enabling environment for their citizens. So I think the delegation need to tell us what mechanism the government has put in place that will avoid the reoccurrence of such. I don't know whether the cost of living condition has changed. And if nothing is done towards that, E dɔn go wɔs. I'm not sure what will happen. Finally, Madam Speaker, to the Sierra Leone delegation, I don't know to what extent the committee that was set up to investigate this situation, whether they have come up with any finding up to the time they brought their report, because I think those are situations that will set some of the standards that will allow our people to hear something that will appease them. Salon pipul, na dis a wan mek una lisin. Una sɔri. Madam Chair, we are very concerned about the political situation in Sierra Leone. For the third time, the military has entered the wells of the Parliament of Sierra Leone and brutalized members of parliament, especially of the opposition. I think there's a grave situation, and this parliament must send a fact-finding mission to Sierra Leone to investigate this major violation. It's not the first time, it's not the second time, it's the third time. The second issue in Sierra Leone is that less than a year to election, Sierra Leone is still trying to change the electoral law. Dis na Liberian MP dɛn de tɔk fɔ wi o. They're still trying to change the election law to work in the favor of the ruling establishment. I think it's quite alarming, and maybe the Sierra Leone delegation need to speak to this again. The issue of the demonstration on page 3, I think it's been diluted. Thank you. Una yɛri? Diluted, it means dɛn dɔn ple wit am. Grave concern, security and political situation, and maybe the delegation need to speak a little more about it. Unlike the Liberian delegation, Some pipul, una lisin ya, di runaway biznɛs. Five members, three of which from the opposition party, Mr. Massaquoi from the main opposition, Mr. Carpay and Mr. Zargo from same party opposition, Representative Fatah Sanyang from the ruling party, and I'm an independent candidate. Sierra Leone delegation have five members, one independent, two ruling party, two opposition. You will notice today that none of the opposition members are here for the country report. It's of grave concern, and I hope the Sierra Leone delegation can tell us why. Salon pipul dɛn, dis na di runaway say. Imajin dis man rez dis ishu, lɛk if una go wach di sɛshɔn, abawt 2 hours 34 minutes. So di tɛm we, lɛk, Honourable Samai kam riplay, it's about, like, 3 hours, you know, 15 minutes. Nearly, like, close to an hour frɔm di tɛm we dis man aks di kwɛstyɔn to, lɛk, di tɛm we da Honourable Samai we kam riplay se nɔto dɛn rispɔnsibiliti. If dɛn nɔ de de, i se Marley Spain go pis. So in other words, Marley Spain go pis fɔ 1 awa. Oh my God. Fɔ 1 awa, Marley Spain go pis. Yu no, Chericoco, i dɔn rɔnawe. I dɔn go bak na Salon. Salon pipul dɛn, a sɔri we dis ɔdio go ova 30 minit. Yu si, dis atɛnshɔn we wi nɔ de gri pe is our biggest problem na Salon. Our biggest problem na di atɛnshɔn we wi nɔ de gri pe. Wi nɔ de pe atɛnshɔn to tin dɛn we mata at ɔl, Salon pipul dɛn. Wi nɔ de pe atɛnshɔn. I'm sorry dis audio go ova 30 minits. A et we mi audio dɛn de rich 30 minits. Bɔt Salon pipul dɛm, I had to play sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Hopefully, lɛk in my subsequent audio, a de ple fɔ rimaynd una bak nɔmɔ wetin Honourable Samai se, se nɔto dɛn biznɛs. If dɛn disayd fɔ dɛn nɔ de na ya, dɛn Honourable Chericoco se i nid fɔ go rɔn bak go Salon for, like, urgent matters. Imagine, head of the delegation we fɔ go difɛnd di pipul dɛm, i se i gɛt urgent matter. Wetin na dis urgent matter? I nɔ ɛva, ɛva kam tɔk to these people of Sierra Leone. Ɛva, nɛva. Bɔt usay? Na de Samura Kamara bak, i go opin yay. I wach dis gay. I mek am in running mate. This tells you all about dɛn gay dɛn ya, dɛn vision ɛn wetin dɛn kin de si we wi nɔ de si. Salon pipul dɛm, a lɛf una ya ɛn a go kɔntinyu. Di biggest sellout na Salon, we destroy, we mek wi gɛt to dis stej so. If only we had stood up against the recklessness of Maada Bio, wi nɔ fɔ dɔn de na ya.